Ini cerita tentang keluarga saya usai kondangan, yang dilanjut dengan tamasya ke air terjun yang tidak jauh dari TKP. Karena berkondangan, beberapa masih tampil trendy dengan badikan melilit plus sepatunan necis. Para lansia di belakang, tenaganya nol. Air terjun? Air terjun? Apa? Nggak tahu. Banyu Tibo. Wow, dolan ra ngerti nggone. Trekking dimulai dengan melewati jalan cor-coran, lalu menanjak santai di samping kalen yang bening. Terus dilanjut melewati galengan dengan pemandangan sawah berundak yang memanjakan mata, menenteramkan jiwa, dan melemaskan raga. Tuh, sini nih. Air terjunnya 2, 1, 2. Air terjun Banyu Nibo terletak di Kelurahan Kepusari, Kecamatan Manyaran, Kabupaten Wonogiri. Air terjun ini berasal dari satu aliran sungai yang bercabang tepat sebelum jatuh dari atas tebing. Mantap! Destinasi wisata ini dikelola secara swadaya oleh masyarakat sekitar, sehingga untuk wisatawan yang ingin berkunjung, ojo buang sampah sembarangan, ojo merusak galengan, dan ojo lali keceh.